Igo sasthyo seba, sasthyo ni pro seba wngchwng. Omo je Bharat borso ni je Pradhan Mantri Narendra 2014 salo phaiwi tini 9 bosor purti o je Tripura rajyo twrwk twrwk je unnoyon kai tongmani, omo belai kheno chwng gorbo je Modi ji no ebong Tripura sorkar no. Chwng dirgho bosor je oro je o rajyo o rajtontro wngwi, rajtontro bai gonotontro wngwi phaimani 1947 salni simi tini swk je Modi o 2018 o BJP IPFT o hapango phaiya sini onek sorkar chai thangkha, kintu chwng sudu daily daily chirikhok-laio, daily daily ego manthaino twilaiwi nini Bharat borsoni Pradhan Mantri no dosarop khlaiwi ei rajyo onek andolon khlai laikha, kintu andolon ni sopol wngya, kintu Modi ji ni netritwo o ei rajyo BJP IPFT sorkarni phaiwi chwng nukha je plan gati no dirgho bosor chirikhok phailaimani oro rajyo o sorkar tongnai bai sorkar kwrwi chirikhok phailaimani, kintu je o rajyo o BJP IPFT hapang phaimani pore no chini moha paithak raja ni je mungwi airport wngkha, bini mungwi somosto kisu wngkha, tabo Agartala je Kaman Chomoni a jaga o raja ni mukti khlaijak kha. Omo hai khe twrwk twrwk chini bisingo kai tongmani je English medium, je babe Tripura rajyo thanai bigo sorkarni amolo matro charta, tabo 18ta Ekalobya wngkha. Omo twrwk twrwk je kai tongmani, obo belai kheno gorbo je sanya wino sara Tripura rajyo sudu nokni bagwi chwng chirikhoklaio, abono twi janda twi balaio, janda twi chirikhoklaio, malaya. Bosoro se block o phaio, 20ta, 30ta. Tabuk le kaisa kaisa village o se 250, 150, 200 ma khe phai tongwi jotono nok nukhungni bagwi andolon thangna nangya. Bharat borsoni je Pradhan Mantri no phainai 2024 ni Lok Sabha nirbachon o, o Tripura rajyoni duita ason tongo. O duita asono Bharatiya Janata Party no joyjukto khlaiwi phainaini salo Narendra Modi no haino hai Pradhan Mantri swnamwi Tripura rajyoni somosto somosya, Tiprasani somosya somadhan wngnani asa khaio. Omo hai kok kaham, omo hai je sorkar kaham chal tongmani jagao norok je media bondhurokno ang omono koina muchungo, norok taibo kaham kaham khlaiwi prochar khlaiwi Modini je samung humungno taibo kaham khe prosongsa khlaiwi taibo borokno bujok chwng, borokno buchiri chwng ang khachongo. Paithago bono koknai bulaiwi toklaiwi walaiwi kuchu din.